Tini yo nrao bai khe Isor ni kautma salaima are ang khaphang uaisuh ye ma phaimo le, chung khnaplaimo kautma pho no ongmai ou, bo no khna snam phi ye, mchi snam phi ye mani kautma se. Kauma ang tuibi phaimo le khathoinai mthoh brekhe ham nai. Bo khathoinai mthoh, bo church brekhe ham nai, bo ni kautma no tui ye se chung sana le ma chung khe na. Khe skangther wo chung sima bo khathoinai mthoh, bo church no le sbo kai mi sing khe, chung Bible pore khe chung mai ou, bo no pho chung si tongmai khe ham ou. Bo khathoinai mthoh, bo church kainai so le Jisu Khristo se bung se kai ou. Chung Mathai bsung 16 ni tang 18 aro pore khe mai ou, Pitor no bung sa ou, nungba hloung slei, Pitor. Bo ni sahka wo no ang khathoinai mthoh no kai nai. Mthoi yagmo ni phaing pho mchemmai nai ya, are ou. Abo khe Soitan pho mchemmai nai ya. Yar mi bo khathoinai mthoh no kainaiha le Jisu Khristo se. Akhe bo khathoinai mthoh ni head, leader thaoh, houhgra thaoh pho Jisu Khristo no. Abo le chung Ephesi bsung 1 ni tang 22 bai tang 23, aro pore khe chung mai ou. Yar mi bo church brekhe ham nai, brekhe tor laoh nai, bo bini kainaiha khe bo Jisu Khristo, houhgra thaoh pho no head pho Jisu Khristo se. Bo se abo ni loge wo chung bangma khathoinai rao tong ou, bo khathoinai mthoh no hamri ye tor ye tuisamo wo dumsanai rao, chung member rao chung tongpai ou. Yar mi bo church, bo khathoinai mthoh no hamri nai khe nini bai, aini bai yakmar tong ou. Head le Jisu Khristo no ong ha, kainaiha pho Jisu Khristo no ong ha. Akhe bo church no le skmoih ri pho no hoihmai ya, Soitan pho skmoih ri ye hoihmai ya, mami Jisu Khristo kaimo se. Bo se tornangnai bai, launangnai bai, hamnangnaima bai ong ha sing khe, nini bai aini thing yo yakmar tong ou. Yar mi bri yakmar tongmo no panda wo ang sani naimo le, tini yo bo church no hamri nai ha sing khe, keha ma khe tuiphang ongnai rao ni tangbaimar, brao ni kethama no tui samchu ou. Akhe abo thaohphi ya, sudu tuiphang rao maha ya bo mondoli no, bo mthoh no hamri ye tuisama, mma rao pho no yakmar tong ou. Are mi mma rao bo panda yakmar tongmo no ketham poi no tui ang sa nai. Akhe mang thaohphi ya, bo mondoli no hamri ye tuisanai rao panda wo juai rao ni yakmar pho no tong ou, juai rao ni tangbaimar pho no ketham no tui ye sa nai. Khe mang thaohphi ya wo, paithaoh phuh wo tre ketham thaima no sa nai. Joto mondoli ni tuiphang bai, mma bai, akhe juai bai dalao ye, abo mungtham ma no chung samung wo phranglai ye, bo mondoli no hamri ye tuisama, abo pho no ang sa nai. Yar mi sa launang pho no jrom se khnama ang khaphang mai su, mami sing khe tini le kaukti sal se, chung le hingmo sal se, Isor ni kauma wo se chung tongma jora se. Yar mi mondoli no brekhe hamri ye tui, tor ye tuisama, chung saohthaihlaima bari nangmo mthaima se. Bises khe ang bo no samchumo le tma hing sing nai di, chung uaingsouhma, chung Lokhipur khathoinai bo mondoli kha tongma, chung uaingsouhma, chung are khe nai mi sing khe chini Bru jati ni bsing yo chung nai mi sing khe, bodei khe association kha tongnaima ni bsing yo abo chini DBA se, mpha de naiha, houhgra de naiha, chung ong ye tong ou. Ro chini Tripura ni bsing yo chung are khe nai na, JLSBA tong ou, Raima tong ou, Yapri tong ou, tre tre tong ou. Chini Bru mthoh association kha tongnaima. Arpho brao pah, brao ni khorang wo chung khna ou, chini mpha le sbo phi, chini mpha le sbo phi, DBA se, are sa ou. Yar mi bo DBA no brao mpha hing ye brao naihoih ye brao snungthai khe la ye tong ou. Akhe chung uaingsouh nai mi sing khe bo DBA ni bsing yo, mondoli bsing yo, mondoli ktor ong ye tongnai rao, mondoli phainang ong ye tongnai rao le sbo phi ha sing khe, bo chini Lokhipur khathoinai mthoh pho no klái sing ou. DBA ni bsing yo mondoli kha ye tong ye tongnai rao bsing yo phainang thaoh. Being bai khe naihoih ye tongnaima mondoli pho bo chini Lokhipur no. Chung are khe fellowship rao thanng ye tre tre mondoli state rao thanng nai khe brao sa ou, chini DBA ni mpha le, chini mondoli ni bsing yo mpha le, Lokhipur khathoinai mthoh rao se. Are ye brao chung no naihoih ye chung no snung ye tong ou. Aro panda wo chung Lokhipur khathoinai rao chung sa jora serious tong la ni nang tong. Being chung no naihoihpai ye tong ou, being chung no snung ye tong ou. Aro bo panda wo chung bo mondoli no, bo chini Lokhipur mondoli no, bo church no, bo mthoh no, nung bai ang dumsa ye, tor ye, ham ye, bini naithaima chung khe ni nang ou. Aro panda se tini bo kautma no ang ma tuibi ou. Chung bo mondoli no brekhe ham ye tor ye tui samlai nai. Ong ha sing khe, tuiphang rao ni tangmaimar ketham no ang sa nai. Gbangma sama no tong ou. Arphuh asuh hahthu ye asuh bang ri ye saminma jora kroi bo panda ketham no ang sa nai. Mondoli tuiphang hing ha sing khe chung uaingsouhma, mondoli ni tuiphang hing ha sing khe sru deacon rao ma chouh ya. Ang samchumo le mondoli ni tuiphang hing khe ang joto no khouhsi ri mchu ou. Tini mondoli ni deacon pho no tuiphang no, mondoli ni chairman de, akhe secretary de, cashier de, broi mthoh ni president, secretary, cashier bo brao pho joto tuiphang se. Juai mthoh ni president, secretary, cashier, brao pho joto tuiphang se. Amang thouh phi ya, chung mpha ongnai rao, mpha ong ye tongnai rao pho tuiphang se. Mami nouhkhong ni head le mpha ong ye tongmo panda. Yar mi tuiphang hing ha sing khe bo joto khouhsing ou. Tini nouhkhong ni mpha pho kláising ou, mondoli ni deacon, secretary, president, juai mthoh, broi mthoh joto kláising ou. Yar mi bodei khe chung tuiphang wo tang ye tongnai rao, mkhuka wo chung tangnai rao themang, nrao bai khe sani mchumo le, chini tangmaimar themang samchumo le tmai sing khe, bini baoh ye example kaham khe ye phnuh di. Themang samchumo le chung tuiphang rao, bini bo panda naithaima, bini nai ye snungthaima ye keha example kaham ong ye chung bahcha ni nang ou. Bini nai ye asamo brouh chung ong ni nang ou. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma, bini nai ye snungthaima chung ong nai ha sing khe, chung kma khe ni nang, abo no chung si nang ou. Bini naithaima chung ong nai ha sing khe, bini example kaham chung ong nai ha sing khe, chung thonaiha ya, tang ye phnuhnaiha chung ong ni nang nai. Abo ong khe se nung example kaham ye phnuhmai nai. Being bai nai yag ye snungthaima kaham, leader kaham, tuiphang kaham ong nai ha sing khe, thonaiha ya. Somoi somoi le ma pho no ma tho nai. Arphuh thomo ni slái le nung tang ye phruhmo skang tuiphang nung mang nai se. Bo se tuiphang kaham thaoh. Are ong khe se being nai ye snungthaima tuiphang kaham ang ongmai nai, nung ongmai nai, thonaiha ya. Bo bini example no chung nai mi sing khe Jisu Khristo no chung nai na. Tuiphang kaham thaoh, leader kaham thaoh le Jisu Khristo se. Jisu Khristo ni thangmul no chung nai mi sing khe, bini sichu rao ni yakoung no sujanaiha se. Toi danggai tui ye richang souh kha ye, bini sichu rao ni yakoung sujanaiha se. Bung abo sungmo le tmai sing khe, chung Bible pore khe mai ou. Khupor Kaham John bsung suchik thamma ni tang 14 bai tang 4 pore khe mai ou. Nrao no snungthai khe khuinang sei are ou. Snungthai, keha example create khe khuinang sei are ou. Nrao kching nrao pho sulai di, nrao kching nrao pho muilai di. Are mi ro chung uaingsouhma, chung tuiphang kaham ong nai ha sing khe, ang skang tang ye phruhnaiha ong ni nang ou. Jisu Khristo le tang ye phruh ou. Abo dei se bini sichu rao pho brao pho snungthai ong ha. O, chung pho skang tang ye phruhnaiha se ong ni nang le, thonaiha ya. Are mi tuiphang kaham ong nai ha sing khe, phai di. Thomo ni slái yo skang tangmo ma, buskang wo hingmo ma, uklau wo ya, uklau wo tong ye tho tongmo ya, chair kaham wo achouh ye tho tongmo ya, skang baihkhlai ye tang ye phnuh gra nai se. Abo dei khe tuiphang kaham ong ye no skang baihkhlai tang tong mi sing khe nini tola ni level rao le abo no nuh ye se manang phnuh nai se. Bo se example kaham thaoh le. Tuiphang kaham ong nai sing khe bo se nang mi. Chung are khe uaingsouh nai na, to phuji rao ni keha tuimungma tong ou. Keha ron no thanngnai ha sing khe, jurdo wo thanngnai ha sing khe, abo tuiphang skang khuka ma hing nai. Skang skang le are ya. Tuiphang le yakgu sing ou. Bo se brao ma slái ha abo no. Mami abo gothi ya ni. Mkhuka houhgra thaoh leader se bung se skang hing ye tuithe nai nang le. Abo dei khe se ron ni tuimungma wo pho, abo leader ha se khuka wo hing ye bung se skang ma tuiphreh ou. Are mi bodei khe no chini mondoli hamnai ha sing khe, leader kaham ongnai ha sing khe, thema lang bini example naithaima khe phnuhnaima, bthaima le kmai sing khe, ang skang tangnaiha se mang nai. Ang skang khaihnaiha se mang nai. Ang skang buskang wo ujao ye hingnaiha se tuiphang kaham chung ong ni nang ou. Bo no chung bkha wo tongma. Tre the ang samchu wo tuiphang kaham ongnai ha sing khe, leader kaham ongnai ha sing khe, leader rao ni tangmaimar knoima nang samchumo le, phrung ni krung ong ni nang ou. Phrung ni krung ong ni nang ou. Sadhu Pol pho Timothi no kaukti rimo chung nuh ou, dophaima Timothi bsung sungthamma ni tang ni ma ro sa ou. Phrung ni krung ong ni nang ou, are sa ou. Nai di ro chung uaingsouhma, Sadhu Pol Timothi no kaukti rimo ma le leadership kaham ong ni panda kaukti rimo ma se. Chung leader ong ye tongnai rao, tuipha ong ye tongnai rao, betha pore nangmo se. Dophaima Timothi, dophaima Timothi. Ephesi wo ni keha tuiphang se Timothi le. Aro wo Ephesi wo jesuh tuipha ong ye tongnai rao, tangmo hamya, tuimo hamya ongmo no naihoih ye, Sadhu Pol Timothi no kaukti ma ri mi se. Thanng di aro leader kaham bahcha ri ga di. Are se tuipha rao ni tangmaimar, tuipha rao ni tuimungma tangmungma, abo joto no kaukti ri ye, bangkuh ri ye soi ou. Abo joto no le keha keha khe lang sasi ya nrao joto, Timothi ni soimo chithi rao nang pore di. Tuiphang kaham no hekma kma na. Bo saka ro the ang kho sa ye lamo ma le phrung ni krung ong di are sa ou. Phrung ni krung ong nai ha sing khe chung mung ni nang ou. Keha ma khe chung Bible ni kautma rao pho sinaiha chung mang nai se. Phrung ni krung ong nai panda ma mi, joto suh singrungma ni gian yarung le Isor ni kauthai yo se tong ou. Are mi chung phrung ni krung ong nai ha sing khe Bible ni kauthai pho no sinaiha chung ong ni nang nai. Tre the ang sa ni mchukuhmo le tma hing sing khe, phrung ni krung ong nai ha sing khe kau sa ni rung ni nang ou, bo no sang sang chu mi. Kau sa ni rung ni nang ou, phrung ni krung ong nai ha sing khe kau samo ma krung ong ni nang ou. Baiha baiha sa thanngmo, phungha phungha khe sa thanngmo ma, abo ha sing khe phrung ni krung ongmo mthaima ong nai ya khou. Ma mi sing khe Bible chung no clear khe kaham khe phrung ou, slái le hor bai bo akhe sulai sa ou. Chung Jakob rao pore khe mai mi ne. Bo slái, bo chung kau samo bo slái kolmo le hor bai bo are sa ou thephai ye. Hola kongha ni hor steh bai khe blung manang kham ye hoihmai ou. Abo dei se bo chini slái keha khe ni kolkhlaimo bai khe ye hamyama mthai dosa ktor khe tuibi mai ou. Are panda no chung serious chung nang betha. Tikna nang ou kau samo ma, phrung thing yo kau samo ma wo chung tikna ong ni nang ou. Chung phrung ni krung ongmo le kau sa di krung ongmo ma se. Kau sa ni rungmo ma se phrung ni krung. Are mi chung uaingsouh na, chung kau samo ma betha rung ni nang ou. Chung Bible pore khe chung mai ou. MT kautma bsung sungchi ni tang kholpheh aro pore khe mai ou. Tma hing sa yag sing khe, kau kchang kauthai le pia mtoi khouh dei sei. Kau kchang bai khe ye phrungmo ma rao, kau kchang bai khe sakhlaimo rao le pia mtoi khouh dei sei, are hing ou. Rangma ni baoh ye ktuima, bsaoh no ham ye tuisanaima sei, are hing ou. Asuh khe kau kchang, kau samo ma le pia mtoi khouh, are hing ou. Ama tho phi MT kautma bsung sungchra ni tang broi aro pho sa ou. Kau kchang se thangmo ni mphang, are ou. Kau kchang, kauthai baihkhouhmo se thangmo ni mphang, are ou. Himba kau ktung khe bkha se bairi ou, srai khe sa ou. Kau ktung le bkha bairi ou, kau pho kau bi se. Keha brouh bai ano phrung ye, kau ktung bai, kau pra bai sa khe ang aini bkha sa ou. Kau kaham no phrung khna, kauthai kaham no sa tong khna, arpho pra mi aini bkha se bara bai ou. Kau kchang bai sa khe ma chungsu ou. Abo phrungnaiha kau kchangma khe sa khe ma chungsu ou. Kau pra bai sa khe bkha bai ou, gingsamo suhphai ou. Are mi chung no Bible le bodei khe phrungmo panda chung uaingsouhma tuiphang kaham nai sing khe, phrung ni krung ong ni nang ou, phrung ni krung ongmo ma le thema khe chung salai Bible pho no chung sinaiha chung ong ni nang nai. Hai ni ma khe chung kau samo ma krung ong ni nang nai se. Kau kchang sanaiha tuiphang. Abo dei khe chung ong ni nang nai se, boro chung uaingsouhma. Te thema ang sanai, tuiphang kaham ong nai ha sing khe, sasaoh bsaoh no Kchusoyang Isor ni yaphaihnaiha tuiphang ong ni nang ou. Aini bsaoh mmung phola Kchusoyang Isor no aisai rinaiha, yaphaihnaiha tuiphang ong ni nang ou. Are ya sing khe Isor ni samung wo tangmaima le kasuhmo brouh ongmai ya. Chung joto se kasuhmo brouh ong ya. Are mi chung le tma khe nai sing khe, juge ni Probhu, ang le papi ja se, ang le nini samung tang ni pho mchang ja ya. Are mi aini bsaoh mmung phola joto ni thing aisai ang ri ja ou. Nini phola bai khe tuisouh ye Probhu, ang no nung phrungphai di. Aisa rinaiha brouh chung ni nang ou. Kchusoyang Isor no aisa rimo le tma sing khe, sasaoh ni phaing no nai ya, sasaoh ni phaing no asa ya ha sei. Amo thoh phi ya, sasaoh ni simo rungmo no khathoing ya. Je brouh Kchusoyang Isor no ai sanai rao le, yaphaih sanai rao le, sasaoh ni phaing no khathoing ya, sasaoh ni simo rungmo no khathoing ya, bakhan ong ya, sasaoh ni choungmo no nai ya. Himba Kchusoyang Isor ni choungmo hingnai rao, khathoimo bai khe hingnai rao, Kchusoyang Isor ni thing yo kchem khe tong ye, Kchusoyang Isor no depend khe lanai rao, Kchusoyang Isor no gba ye tongnai rao, Kchusoyang Isor no snai thonglai thing yakar khe lanai rao sei. Bo bini definition no song san tha sing khe, Kchusoyang Isor no chung saohmang phola chung yaphaihmo ni definition le tma hing sing khe, khathoimo, asamo. Aini choungmo ya, Kchusoyang Isor ni choungmo sa le hing nai. Kchusoyang Isor le gbamo se. Snai thonglai ya thing yakar khe Kchusoyang Isor no lamo se. Chung Bible pore khe chung mai ou ne, Jisu Khristo kma sa. Gethsemane bagan no bung prarthana khemo chung joto mkha wo tong ou. Bo khuri no nung nuikhui mai khe Probhu nuhkhui di. Kalabari ni dugu no bung uaingsouh ye bung uana ou. Bung leing yag ou. Bung pailai yag ou. Bung prarthana khe ou. Kchusoyang Isor bo khuri no nuihmai mi sing khe nuih ja di. Arpho aini choungmo ya, nini choungmo se. Bo se Kchusoyang Isor yaphaihmo le. Aini choungmo ma wo ang hing ya. Bo mondoli yo aini choungmo ma ongthou hing ye ang tang yag nai se. Kchusoyang Isor yaphaihnai rao le. Himba Isor ni choungmo se bo mondoli yo samung phrang thou. Abo se tuiphang kaham le. Kchusoyang Isor no gbamo se. Jisu Khristo kma kau sa chung, Khupor Kaham Johon song sungchra pore khe bai mi ne. Ang le grep dumma se nang khe bdeih rao, ano gba ya sing khe nrao saohkuthai le thaimai ya. Nang singrungma bai nang ni phaing bai le, nrao bthai kam thaimai ya. Ano gba di. Are mi chung chini bsaoh bai phola Kchusoyang Isor no yaphaihmo le Kchusoyang Isor no gbamo bthaima rao se. Kchusoyang Isor no asamo bthaima se. Sasaoh ni simo rungmo no tur bera ye, Probhu, nini phaing bai sa le hing nai. Nini phaing bai se ang bo ang leadership, ang bo samung yagmo rao no tang nai. Hing ye yaphaihmo ni bthaima se. Je brouh bodei khe Kchusoyang Isor yaphaihnai rao se, submit khenai rao se, Soitan no pho mchem mai ou se de. Are khe mchem mai ma kroi Soitan no. Chung Bible pore khe chung mai ou, Soitan no chung mchem maimo. Jakob bsung songbroi ni tang sni aro pore khe mai ou. Je brouh Soitan no brekhe mchem mai nai ha sing khe, chung Kchusoyang Isor yaphaihnai rao, submit khenai rao, Kchusoyang Isor ni tol wo tongnai rao, brao se Soitan no dumkhaoh sao nai, akhe Soitan khaih ye ma thanng nai ani. Are mi chung are khe uaingsouh nai rang a. Chung tuiphang rao, ang Kchusoyang Isor no yaphaihnaima, aini bsaoh mang phola bukbom Kchusoyang Isor no yaphaihnaima tuiphang chung ni nang ou. Aini choungmo bai khe ang samung tangmai ya, aini simo rungmo bai khe ang samung tangmai ya, himba boi boi daoh khe Probhu nung ang aini life khe samung tang di. Ano nung singrungma ri di. Ang bo leadership wo, ang bo samung wo, ang brekhe samung tangmai nai. Probhu nini thing yo sa le depend ong jao, nini thing yaphaih jao. Are hing ye fulfill Kchusoyang Isor no yaphaih ri naima tuiphang ong ni nang ou. Chung Dayud no pho chung nai khe nuh ou, pore rchamung, lombor 32 ni tangba chi tangsa are pore khe mai ou. Dayud raja se le depend, Kchusoyang Isor no se depend khe ye snai thongla ya thing ya karuh khe la ou brao le. Are mi se brao raja kaham mai ou. Are mi chung uaingsouhma le kma phai di. Ching pho chini simo rungmo bai khe chung heh nai ya. Kchusoyang Isor no gbamo bai, bung no khathoimo bai, bung no depend khe lamo bai khe chung hing nang ou. Abo no MT kautma bsung sungthamma ni tangba manchi tangdouhma pore khe mai ou. Nini simo rungmo, nini mkoihnuhmo bai khe ta hing di, are sa. Ba Kchusoyang Isor ni phaing bai, Kchusoyang Isor ni singrungma bai khe nung hing di, tang di, thanng di, are hing. Are mi wo chung uaingsouhma le kma phai di. Bo mungtham no chung uaingsouh na, tuiphang ong ha sing khe tre gbangma tong ou. Abo joto rao le ang saphrao si ya. Keha ma le ang sa ha, example create chung khe nai panda sing khe, chung thonaiha ya, tang ye phruhnaiha se chung mang nai. Kroima khe sa phruh ni krung, phruh ni krung ong nai ha sing khe kau sa ni krung no mang nai. Kau samo slái kormo tikna mang nai. Akhe Isor ni kauthai no chung ma thuh nai. Thaitham ma khe, nangthouhmo ma chung depend Kchusoyang Isor no chung depend khe nang nai se. Chini bsaoh mang phola joto Kchusoyang Isor no chung yaphaih ni nang nai. Bodei khe ha sing khe se Kchusoyang Isor chini mondoli no, Chini church no ham ye tuisa nai. Are ya sing khe chung mondoli no káphohnaiha pho chung ongmai ou. Nai di, Charles Spurgeon hingnaiha bung sa ou. Charles Spurgeon hingnaiha bung sa ou, bo mondoli no nosto khe tongnaima le bishop rao, akhe church ni leader rao se khe ou, are sa ou. Bo mondoli no nosto khe ni tongnaima enemy sutur rao slái le, bo mondoli yo tong ye samung tang tongnaima leader rao se nosto khe ou, are sa ou. Kau pho kaugboino. Bo mondoli, bo Christian no nosto khe ni tongnaima chung are sa thanng sing khe RSS pho chung la bisna, BJP party pho bisna. Jesa bo mondoli no nosto khe mi ya tei bo chung salai ha. Kchusoyang Isor ba Jisu Khristo kaimo mondoli se. Bo joto suh mondoli no káphoh nai pho arphuh pai ya. Tai si yaphang chi bo chung nuh mi ne. Asuh Jisu ni sichu rao no mthoi pai phe phi pho arphuh mondoli bai ya tei se tor ou. Aro no. Bo se jara brao joto suh sutur khe brao mthoi ni le mondoli tei se tor nai se. Bo se mondoli no káphoh ye mondoli no nosto khe ye phai kroi khe naima le khathoinai mthoh ni keha church leader se. Are ye Charles Spurgeon le sa ou. Kau bo kaugboino khe rang ma tong ou. Ro khathoinai mthoh ni leader no, abo mthoh ni leader ha no bung chaya ong khe, bung tong kroi khe, bung tui kroi khe, aro no phaing kroi ong ou. Are mi chung uaingsouhma chung, tuiphang chung leader ong ye tongnai rao, chung mpha ongnai rao, chung uaingsouh thai betha nang ou. Ang tang kroi khe, ang tui kroi khe, aini leadership nouhkhong wo pho no mpha le leader ong panda wo, ang mpha se keha example create ongmai ya sing khe, bsa rao snungthai kroi ong tong ha sing khe, ma khe bini kroi. Are mi chung uaingsouhma bo joto no chini khaphang wo chung uaingsouh ye chung choh na. Are sing khe ang mondoli no tomari hamari khe to tongnaima zaga wo mthoinaiha pho, káphohnaiha pho chung mai ou, chung uaingsouhma. Phai di, mma rao ni tangmaima no sa na, chung joto simo ma, mma rao ni tangmaima kehama, ketham si yo kehama le tmai sing khe, chung uaingsouhphlehma mma ong ha sing khe, chung uaingsouhma kehama le sob somoi ang ma sa ou, nrao pho no si ou, abo no uchih saphi nai. Mma rao le chung siatma, sasaoh ni khursai ni tol wo tong ni nang nai. Ada le khna pho khna sleh nai. Bo se Isor ni phrungmungma, Bible ni doctrine se bo le. Mma ong ha sing khe je khe pho, bini khurisai ni tol wo le ma tong ra nai. Abo tong ya mo bthaima dei no chung si ou ne, pap torthai ro purthimbi yo tongnaima bthaima le tmai sing khe, abo Hoba, Adam ni tol wo tong ya mo ni bthaima dei no, abo ta chá di ma bthai no bung skang chá ye khui ou. Aro panda no Kchusoyang Isor kma broima no baptisma chung Bible pore khe mai mi ne. Phai di abo kautang no pore mchu ou. Yarung bsung sungthamma ni tang 16, aro pore khe chung mai ou. Broima no abo dei khe baptisma ou. Broima no khe bung hing ha, ang nung no bsa ba thing yo bari khe bouh sari nai, houhsamo bai se nung bsa ma ba nai. Are pho nini saingmo le bthai le bsai no se ongphi nai, akhe bung se nini sahka wo bagra khe tui nai. Bsai se nini sahka wo bagra khe tui nai. Leadership wo le, nini nouhkhong wo, nini poribar wo le, bsai se bagra khe tui nai. Mami sing khe, abo bthai chá ni skang Hoba le khua le, bsai no sungthai se, sung yama bai se chá khui ou. Mami aro ni responsibility le mpha se daitro la nai. Head le abo nouhkhong ni mondoli ni head le mpha ong ye tongmo panda wo. Abo mpha no khua sungthai se Hoba le. Bo chung no bo chubu ba chá di hing ye sa tongmo ba chung ba chá ri de chá ye de hing ye khua le sungthai se. Bo sung yama bai se bung skang chá ye se. Bsai no pho ri yo hing chá nai gari thaoma se hing ye. Aro panda Kchusoyang Isor baptisma pho klái sing ou. Nung leadership nung chu kani nai ha, bsai no káphoh ye nung samung tang ha, arpho nung le bsai ni tol wo se ma tong nai. Nini thing yo bagra khe tuinai le bsai se. Bo doctrine no, bo bthaima no tang ya sing khe abo le Kchusoyang Isor ni kau laimo bthaima se. Abo no Sadhu Pol pho bare bare phrung ou bung. Ephesi bsung sungbama ni tang 23 bai tang 24 wo sa ou. Bsai le bihih ni bokhrouh se, are hing ma sa ou. Akhe Korinth khathoinai mthoh pho ma sa ou, dophaima Korinth bsung sung 11 ni tang 3 aro pho sa ou. Broi ni bokhrouh le bsai se hing ye sa ou. Boi boi ma sa ou, Pitor pho ma sa ou. Dophaima Pitor bsung sung 3 ni tang 1 wo pore khe chung mai ou ne. Abo dei nrao bihih rao, nrao ni bsai rao ni tol wo tong di. Are sa mi ya. Boi boi ma sa ou. Mma rao no kau kti rimo. Are mi ro chung uaingsouhma le kma, ang samchumo le tma sing khe, chung mma ongnai rao, chini sasaoh ni simo bai rungmo bai tuikhlai ye bsai no kaphoh ye, mondoli ni tuiphang no kaphoh ye tang tha sing khe aro le betha kromo ma song nai. Kau burdi le rimai ou, phrung le phrungmai ou brao no. Kau jukti le rimai ou, suggestion le rimai ou, bo se ma khe khaoh nai hingmo ma sing khe aro le kromo ma song nai. Decision le abo mpha se ma la nai. Mondoli ni houhgra tuiphang rao se ma la nai. Nouhkhong wo khe mpha se ma la nai. Kau suggestion le nung rimai nai, bo se ma khe khaoh nai, youh ya ba khe le. Nini simo rungmo no tor ye tang tha sing khe, abo le kromo se. Yar mi chung uaingsouhma kma sing khe, nouhkhong mondoli yo khathoi pho, nouhkhong bsing yo pho se, mondoli pho nouhkhong ha, nouhkhong bsing pho nouhkhong ha. Aro khathoi yo chung mma ongnai rao chung uaingsouhma le, bsai no betha brom ri nang. Jesuh chaya phung thou, chuya phung thou, aro nungrao phung tora thou. Chung no Bible le phrung ou, kauthai sa ni nang ya are sa ou. Nang ni hamo, nang ni groi ni, bkha ni groi no se phruh di are sa ou. Sajo ya. Chao le phuisa khe phrung bai ya, nang ni bkha ni groi. Abo ni example sa khe chung mai ou, Sara no uaingsouh di. Sara ni hamo ma rao no chung no phrung ou. Are mi chung uaingsouhma le kma hai di, chung mma ongnai rao, chung bsai ni tol wo tong ye, brao no brom ri ye, Isor ni samung no chung tang na, bo le Isor ni samung tang ou se, no chung uaingsouhma. Te the samchu mma rao ni nangmo ma. Mma rao ni singrungma tuikhlai ye, nouhkhong wo pho, akhe mondoli pho phrang di. Tai pho ang sa ha. Mpha rao no chung suggestion rimai ou, phrungmai ou. Kau jukti rimai ou. Are mi mma ni singrungma tuikhlai ni nang ou betha nouhkhong wo. Chung no Bible se phrung le kine. Broi rao ni singrungma bai se nouhkhong tuisa ou are ou. Bini bkha kaya ma sing khe nouhkhong no buphai ou are ou. Are mi broi rao ni singrungma tuikhlai di. Broi rao ni singrungma tuikhlai nai sing khe buktui tuikhlai nai. Chung no Bible phrung wo tongphi ou. Kchusoyang Isor no krimo se singrungma ni yarung are ou. Kchusoyang Isor no krinaiha broima, Kchusoyang Isor no asanaima broima. Ong ha sing khe se abo singrungma le mai nai. Abo wisdom le mai nai. Kchusoyang Isor no kriyama broima. Prarthana kroima broima. Prarthana khe phlema broima. Ong ha sing khe abo singrungma no mai ya ong nai. Abo singrungma kroi ha sing khe nouhkhong wo tuithe ye, nouhkhong ni, broi rao ni singrungma bai khe se nouhkhong tuisa ou hingmo zaga wo, broi rao ni bkha kayama bai se nouhkhong buphai ou hingmo pho ong ye thanngmai ou. Broi rao ni singrungma tuisa ya mi sing khe. Are mi responsibility asuh jora wo tong ou mma rao ni sahka, abo nouhkhong no ham ye tuisa khe. Abo nouhkhong ham khe se mondoli ham ou. Mondoli ham khe se para kho ham ou. Para kho ham khe se association ham nai. Association ham khe se Christian ham nai, Christian ham khe Jisu Khristo ham nai. Are mi mma rao le yarung wo so toi lu tong se. Abo nouhkhong wo ham ye tuisa sing khe, abo nouhkhong wo abo bsa bai nini khurisai no ham ye tuisa mai ya sing khe, nung success thaoh ni chung di. Pastor rao bai bo a samung tang tong ni chung di. Mma rao ni tangmaima le nouhkhong ha wo se. Mma rao ni prochar khe the le buktui yo nouhkhong wo se. Te baire baihkhouh tong nang ya. Baire baihkhouh ye hingma le mpha rao ni yakmar se. Are mi no Bible le phrung ha, broi rao ni singrungma bai se nouhkhong tuisa ou are. Are mi chung uaingsouhma le kong phai di. Kchusoyang Isor no krinaima broima chung na. Abo khe singrungma mai nai. Abo no se ang samchu mi. Chung Bible pore khe chung mai ou ne. Groing le are se, are hing ou. Groing le are se. Himba Kchusoyang Isor no krinaima broima se mung kaham se nai, are hing ou. Groing le are se, are no. Bo chini broi hammo chini groing rao le, bo sisu tong no ni ne, bo siphai ruh, raruh sa khe kroi no thanng ou. Himba Kchusoyang Isor no krinaima broima le samung chari mai nai, mung kaham sa nai, are hing ou. To chung Sara song no sama tong ou, Abraham ni bihih, brao ni hammo ma rao no taoh tha mung kroi ya. Broi hammo rao le kma thanng ou, Miss World pho bosi bosi baihkhouh tong mi, kma thanng ou, groing nangmo rao le. Bo se Kchusoyang Isor no krinaima broima rao no le mung le muh ya, sorgo raijo wo pho mung muh ya, brao le mung banai se. Are mi chung uaingsouhma mma rao phai di. Mma rao ni singrungma bai se nouhkhong no tuisa ou hingmo panda wo phai di, chung Kchusoyang Isor no krinaima, asanaima, khathoinaima, ong ye chung abo Kchusoyang Jisu ni singrungma mai ye, abo maimo bai khe se chung nouhkhong no ham ye, bsa hammo bai, khuri chaya hammo bai khe tuisa sing khe, tei pho sa ha, Kchusoyang Jisu thi gre se ou. Bo mondoli hamnaiha sing khe, yarung wo toi lu tongnaima mma rao ong ye tong ou. Nouhkhong hamgra khe se nini mondoli le ham nai. Nouhkhong hamya tong sing khe, nini mondoli je sabo ham ya. Abo no Sadhu Paul Timothi no kau ktirimo tong, mai mli ne leader rao ka. Nouhkhong no tuimai ya tong mi sing khe, brekhe se nini mondoli no tuimai nai, are sa ou. Kla rao no pho sa mi abo khe. Leader rao no. Abo dei se broi pho nouhkhong wo ham ye tori tuisa ya sing khe, nini mondoli brekhe ham nai. Bodei khe se chung uaingsouhmo hai di, broi rao ni singrungma asuh jora nangmari salapai mi ya, yarung wo toi lu tong mi chung uaingsouh na. Tre tha samchu ou, chung si ou ne, Hoba no le Kchusoyang Isor Adam no nangkhruhnaiha, helper khe snamo se. Are mi ang jugai no ma sa ou, chung mpha ongnai rao pho mma rao ni kau burdi nang ou. Bung nangkhruh ya mi sing khe samung souhplung ong ya. Bo keha Bible ni doctrine se, Isor ni choungmo ma se, mpha ni singrungma bai khe pura ongsouh ya. Aro mma kau jukti rimo ma nang ou. Ami nangkhruhnaiha, brekhe nangkhruhnaiha se khe aro samchu le, prarthona bai pho nangkhruhnaima broima chung ong na. Bo se ang samchumo. Nouhkhong wo betha prarthona khegra ongnaima mma chung onglaigra na. Abo se ang samchu. Chung uaingsouh na, chini nouhkhong wo mma uaingsouhma saingra ong ya mi sing khe abo nouhkhong le nouhkhong krai. Betha asa ni nouhkhong, pholanjila khe asa ni nouhkhong ye chung uaingsouh nai se. Je nouhkhong wo mma uaingsouhma saingra nouhkhong ha sing khe aro le phola wo gnang thaoh se brao le. Jangma se mani pho tong kha, bahai mthoi abo phola wo le gnang thaoh se, phola wo le gnang se. Mma ni uaingsouhma saingmo bai khe ye abo nouhkhong no hamya tuisa mai ou. Bo se ang samchumo le. Bo se nouhkhong wo mma uaingsouhma khegra ong ya sing khe, prarthona khema se lachi tong ha sing khe le, prarthona khema se rung ya tong ha sing khe bari khatungsung ha. Bari khatungsung ha se, abo nouhkhong le nouhkhong krai se. Mpha joto se saohthaih pho mma nangkhruhmo kroi ha sing khe chari mai ya. Bo Bible ni keha doctrine se. Adam se ang kuila lang tongmo gothe ya ye bo no nangkhruhnaima helper hing ye Hoba no snam ye mari ou. Are mi, aini nouhkhong wo hamnai ha sing khe, mma ni uaingsouhma saingmo, mma Isor no yaphai samo bari nang ou. Bo bini keha example ang sa nai. Keha Selvaraj hinaiha, RSS ni houhgra, Biswa Hindu Porishod ni houhgra ongnaiha se bung pore tong phuh le, bo Selvaraj hinaiha. Bung khe chung mi Christian ni khe betha nai mai ya, mami RSS ni houhgra mi tongmo ba. Bung college wo pore tong phuh wo leader se. Bodei khe bahcha bahcha speech khe ou, RSS rao ni bekhe hamnai, bekhe Christian rao no nosto khe mai nai, are ye speech rao ri tongnaiha se tuiphang Selvaraj hinaiha. Bung choung ou, ang broi lanai, Christian broima no se ang lanai, abo no la ye Hindu khe yag ra nai. Are se bini jit, abo dei no la pho la ha. Christian broima no la ye asuh tong kekto khe mi sanai ya bung. Aro phih ye phai ou, bihih no je mung phai ou. Abo dei khe ong mi bihih betha kosto ha. Bo se kmang phi thanng la. Abo Selvaraj hinaiha asuh jora wo RSS ni houhgra tongnaiha, bung chakri pho no mai ha. Bung officer se, rural welfare ni officer no ong ha bung. Bodei khe bihih no betha tong kekto khe ou, Christian broima no la ye. Akhe khe bung waiha dino khe bouh sa ha, doctor tha bo ham mi sa se kroi kha. Akhe ong ye bung abo hampanda thuhmo le brekhe mai sing khe, keha pastor bai khe prarthona khe ou se bung hampanda thuh ou. Ang baiso baiso sam se. Ro chung are khe uaingsouh nai gana. Abo broima, Christian broima no bung la tui ye bung Christian convert ong ye ma thanngmo ma, bthaima le tma brekhe phi? Uaingsouh naima ro tong ou. Abo broima bung Christian broima no la ye, abo broima ni Isor ni thing yo bung uaiksu uaingsouhma saingsa tong ha gona kroi. Ong mi saing bo panda bung uaiksu prarthona khe Isor no yaphai tong ha gona kroi. Phrung tongma rao le thak de bala se. Officer se bsai le, welfare officer se. Arphuh se bihih no asta Hindu khe mai se bo saohthaih tong se. Bo se, bihih le kauthai abo sa ni nang ya ma bai khe se, Isor no yaphai ye aisa ye prarthona khemo bai khe se, brekhe ya brekhe lama bou sa ye abo bsai. Keha church, keha Korinth wo thanng ye prarthona khe se bung hampanda thuh ye, Christian ong ye tong le Isor ni samung tangnaiha se ong ye ma tong ou bung. RSS ni houhgra ong tongnaiha se. Biswa Hindu Parishad ni tuiphang ong tongnaiha se. Bini hammo ma, bini uaingsouhma saingmo ma sundra wo strong. RSS pho slái ye ma thanng ou, Isor ni thing le chuh ya. Are mi chung uaingsouhma nai di. Abo no ang le sa ou. Yaphang wo tuilu naima so le mma rao se. Mondoli ni yarung wo tuilu tongnaima rao mma rao se, are sa ou. Mai mma ni hammo bai khe nouhkhong ham mi, bsai hammai ou, abo chrai hammai ou, abo bung no leadership kam ye bahcha nai. Yar mi chung uaingsouhma kma, mma rao ni uaingsouhma saingmo bahtha no. Tang bari khakchang ou, mma rao haba la ye tongmo, brao fasting prayer khelai tong ou. Betha hammo ma se. Saingsalai tong ou brao. Mondoli ni hampa nang bo ye brao fasting tonglai ou. Betha nangmo ma se. Bodei khe no chung nai nang mi mma rao. Are ya, mondoli no asuh jora dumsa ye tong, phai ri ye tong ou, asuh jora ye sala pai mai ya. Yarung wo tuilu tong se, chung siyanma. Yar mi mma rao ni tangmemar, mma rao ni daito chung salai ha. Keha ma le tma chung salai ha na. Bsai ni tolo chung je khe bo tong na. Akhe singrungma bai khe chini nouhkhong no tuisa na, Kchusoyang Isor no krimo khe se singrungma mai nai. Kethamma le kma prarthana khe grao khe ye chung bsai no nangkhruh na, prarthana bai nangkhruh na. Prarthana bai chung nangkhruh na. Tini aini khuri no ang sabi ou, aini bsayouh toithaoh, bua sami, bongkho se tong ou, girja wo phai mi ya. Mma no ang thaiha sa ou. Tini le ang Isor ni kau sanai ba, kma kautma no tei pho sanai pho sungphi ya le, yang ma sa. Bini phaing lamchu ang, bo bai khe sarimo suggestion lamchu ang. Bo no ang ma sa ou. Tini le nung kma kau sanai pho sungphi ya le nung le ang no, yang ma sa ou. Are no chung bsai rao bini nangkhruhma nang ou. Pen kutai rao le bo bai kheno, bodei ma dress sudi hing, bo se Isor ni kauthai yo, khe bo asuh sasing thai ya, phrung thai ya na khe. Phrung mchu ang Isor ni kautma pho. Hai, mma rao ni singrungma ri sai, are ya khou. Suggestion ri mai ou, phaing ri mai ou, kau burdi nang ou, helper se. Bsai sa le chari mai ya je sa pho mondoli yo. Nouhkhong wo mondoli yo chari mai ya. Mma ni dumsamo ma nang ou. Mma ni nouhsing kho tong ye prarthana khe tongma nang ou. Bsai baihkhouh ye prarthana, evangelist, procharok, mma nouhkhong wo tong ye uaingsouhma saing ye nangkhruh tongmai ou bung no. Bsai no. Are khe bo panda wo chung betha nangmo ma, mma rao ni daito asuh sala pai mi ya, mondoli hamnai panda wo mma rao ni daito. Are ye sala pai mi ya. Tre gbangma sama tong ou, arphuh jora ang sasi ya. Hai tole juaing rao ni thing tha ra na, somoi pho no salau ha, phurphur khe ang sanai ha. Juaing rao ni tangmemar, betha nang ou mondoli hamnai ha sing khe, juaing rao ni tangmemar tong ou. Ma phi ya bo le. Thaiha ma ang samchumo le tmai sing khe juaing rao no ang kau tiri mchumo le. Phai di chung juaing rao chung le, social being khe snammo ba, somaj ni brouh khe snammo ba. Chung le klaha pal nang ou. Klaha pal khe chung le tongmai ya. Tong smai le tongma chung le nang ou. Ai, ai, ma ang juaing rao no samchumo le tmai sing khe phai di, chini klaha pal tikna nang na. Ang sbo pal, klaha pal kha tong, se le chung tikna nang ou. Chung le pal le nang ou. Chung phrungnaiha boi yo pore khe chung mai le na. Raja Solomon le sa ou, sa ang tongmo le kroi tongmo se ham ou, are sa ou. Pal le sal se, are hing ou ne. Pal le nang ou. Chla pal nang ou, broiha pal nang ou. Pal le nang ou. Bo se, ang bekhe ma chla pal bai, ang pal kha ye tong chung tikna nang ou. Bible chung no phrungmo tong ou, dophaima Korinth song sungchra ni tang 23 wo sa ou. Ta phil yag di, pal hamya le tongmung kaham no sphái ou. Ta phil yag di, pal hamya le nini tongmung kaham no sphái mai ou, are hing ou. Aini tongmung kaham no abo aini pal hamya tong khe sphái mai ou abo no. Chung arok boimo, birit boimo, dender boimo, nung sang de nung, ang sang de nung. Keha pho sa ang le khosa nung ya. Buktui je nung phi khe, chla pal, broiha pal ni no nung ou. Ang bodei ma nung thanngmo broiha pal, chla pal ni no nung ou, ang sa ang le khosa nung ya, keha pho nung ya. Aro boither pho sa ang le keha pho khosa nung ya. Bo kha se, tini waiha se, himo bai no pal boi ri ou, chla pal di se, broiha pal di se. Are mi chung uaingsouhma le kma chung juaing baja ongnai rao chini chla pal pho no sa le kaham nang ou. Chung no Bible kau ktirimo chung nuh ou. Pore rchamung chung samani tahama pho sa ou. Brouh hamya rao ni kau kti yo hahsoing ya ye tongnai, samung chaya tangnai rao ni lama wo hingsoing ya ye tongnai, akhe Isor no saoh nang ya brouh rao ni dol wo achouhsoing ye tongma sa ou. Brouh hamya rao ni bdul wo, brao ni choungmo wo, brao ni lama wo hingse ye tongma Bible chung no srai khe phrung ou. Are sing khe bo bai pal bo aha no gbul sing ye thanng ou. Are mi thema chung uaingsouhma juaing rao chung khaphang wo tongma, chung klapa chung tikna nang ou. Thainima ang samchumo le tma sing khe, chung juaing rao se buskang le leader ongnai no tong tong mi. Deacon chánai, pastor chánai, evangelist chánai, missionary samung tangnai ye tong mi. Chung kma khe nai nang, chung Isor ni kauthai no chung snungnaiha chung ni no. Abo khe samung chari mai nai. Bible chung no phrung ou. Tei pho chung pore le ha, pore rchamung sung somai ta hama no. Samung hamya ni bdul wo hingse ye tongnai, bro ni kaukti yo achouh sing ye tongnai, bro lama wo pal hingse ye tongnai. Khe brekhe tongphai nai sing khe, Isor ni kauthai no sal bai hor bai pore phlai tongnai rao se joruh wo bthai thai nai. Bini mphang blai le krai ya ong nai. Akhe samung chari mai nai, are sa ou. Chung Bible kautang pore na, ang abo betha pore mchu ou. Kore rchamung, lombor kehama ni tang naima. Himba Kchusoyang ni tuimungma no khaphoih ye naising nai, akhe bini tuimungma no hor sal bkha ri nai, abo brouh le ham kha. Abo bung le toirkong wo kaimo mphang dei joruh wo thai ou, akhe abo ni blaibu krai ya, bung le jesuh bung tangmo samung no chari mai ou. Bung tangmo samung no chari mai ou, success khe mai ou. Brekhe khe khe mai? Kchusoyang Isor ni kauthai no hor bai sal bai pore ye choungsuh ye tongnaima, abo bini kauthai ni yo tang ye tongnaima, hing ye tongnaima, tangkhouhnaima rao no success tuibi mai ou brao no. Are ye Bible chung no clear khe phrung ou. Joshua no pho bo kautma no kau ri ou. Chung Joshua chung bsung sama ni tang che pore khe mai mle khe. O Joshua, nung Isor ni tuimungma rao no hor bai sal bai nung pore phlai di, are ou. Choungsuh di abo no, tang ni nai di, are khe se nini samung le chá nai. Are Kchusoyang Isor Joshua no pho abo kautma no ri ou. Are khe se nini lama ham nai, akhe nung samung kaham khe chari mai nai. Chung juaing rao samung kaham khe chari mai nai, success wo chung tuibi mai nai ha sing khe, ang naisuh ye tang tongmo aini snungmo jila wo de, ta tre tre jila wo de, abo no bekhe success tuibi mai nai ha sing khe, abo samo pal hamya ni bdul wo tong ya ye thema khe. Akhe kma khe tongnai ha sing khe, Isor ni kauthai yo hahthu ye, abo ni kau aini deing yo hingnai rao, tangnai rao no, nini samung le success ong nai, mami sing khe nung Isor ni singrungma mai se nung tangnai ba. Mami Isor ni kauthai se singrungma. Isor ni kauthai se chini yaphai kho ni chati. Aini lama no phuh ye hing ri ye tinangnaima Isor ni kauthai ong ye tong mi. Nungbu abo no hor sal bkha ri ye pore tong khe ba. Isor ni kauthai ni thing yo kplung tong khe ba, nung gboima lama no hing nai. Isor ni kauthai le chini yaphai kho ni chati ong ye tong mi. Bo se chung Isor ni kauthai wo hahthu ya, wo pho pore ya, snung pho snung ya, mphu mchoh ya, Isor ni sermon sa khe betha khna sleh ou, lauleh ou. Abo khe chari mai ya bo no klái nai. Isor ni samung joruh wo thai ya, blai krai ye tongnai, thoipra ye tongnai, phola ni jila kha bai crisis. Tei yar mi chung uaingsouhma kma Isor ni kauthai la suh jora wo phai na. Chung juaing rao betha pore nang ou. Snung ni nang ou, saohthai ni nang ou. Bo ni keha example ang sa nai. Keha sadhu se, Sadhu Gautam hing ha. Bini testimony no ang khnang. Sadhu se, sadhu chrai phang chi sadhu ongsapaima, Sadhu Gautam hing ou. Bini testimony no bung sa ou. Mtai rza no bung klái ye khlumo ni yo bung maha success mai ya, khakchangmo mai ya, khakchangmo bung mai ya ong ye tong mi. Abo dei khe bung tousloi thoima jora khe bai se bung lam ri ye tongsi ou. Abo bung thoi rao phi ya. Are ye bung jisa depression no bung kláikhaoh ye tong phuh ni somoi yo, bung lama hing tong phuh ni somoi yo, Christian rao khona abo khe, lekha ste aste khe soi baoh mle koi. Abo dei khe baoh ou. Abo baohmo no keha brouh la ye dukse ye khuihmo se, phur khe. Aro khe soimo tong, o leing bai pocha pai tongnai nrao joto aini thing phai di. Ang nrao no leingma phiouh nai, Jisu Khristo kau rimo tong. Abo kauthai soi ye baohmo ma se. Abo no keha brouh la ye samung nang ye phur dul ye khuihmo se. Abo no bung khroh khe nuh ye abo Sadhu Gautam hing ha. Uana ye tongnaiha, paili ye tongnaiha, pocha hli ye tongnaiha, bung abo no nuh ye bung khosa ye pore nai mi are sa ou. Aro pore nai ba olei bai pocha pai tongnai Jisu kau ri tongmo bung nuh ha. Olei ni pocha pai tongnai nrao joto, aini thing phai di, aini juma le hleingma se. Aini juma le bausa la di. Bini bo panda nangmo kauthai ye tong mi. Bo Jisu Khristo ba brekhe ma phi hala, ang le pocha pailai tongjam no ong ha le. Are hing ye bung abo chini Jisu Khristo no uaisuhma saingmo bai, yachaoh lamo bai chini no bung Jisu Khristo no mai ye, bini pocha hleingma ong ye, bung tuikhouh mai ye, tole bung prochar khe tong ou. Sadhu Gautom se. Chung ni Isor ni kauthai asuh jora phainang se, bini dul tre khui pho tongra thou. Bo Bible ni kautma le bo le boi no, boi no ha. Bo se bo bini kauthai le phainang se. Bo le boi no, Bible bo le boi se. Boi pho tongra thou. Arphuh boro ni kau le asuh jora phainang. Asuh jora wo samung tangmani sari ya. Sadhu Gautom ni khaphang slái ye Jisu Khristo no bung yachaoh la ou. Abo kau tang stia stia khe se ong. Tre thaiha samchu Dimple hingmani brao ni testimony. Baisa baisa khe sanaiha. Mtai hamya bai khe asuh jora wo abo Dimple song ni poribar nouhkhong wo attack khe yag ye bini bahanao thoikhaoh ja ha. Puja asta joto suh brao ni khathoimo jila kha le paithaoh ha. Arphuh ham panda thuh ya. Brao no Soitan attack khemo, mtai hamya attack khemo kroi ya. Gorib khouh si ou. Arphuh keha broima bai khe sa mi, chung khathoimo Isor ni thing phai di, nrao bo mtai hamya le khaih ye ma thanng nai se, are hing. Aro brao khathoi ya. Khathoi ya tong. Hing khe khathoi ya phi pho, Bible mungha le, abo broima bai khe bo yaphaih khuinang tha ha. Bible le laruh ha, nouhkhong wo. Arphuh pore ya. Bera se tong ou. Bo se wai somoi khe abo Dimple manoi rtuh di rtuh di Bible khroh malai tha. Balai Bible khroh malai khe bukma Bible phi Isor ni kauthai Christian ni dormo ni boi ba. Ma kma se phi hala. Are ye brao leing ye tongmo ni jora, khaphang bai ye tongmo ni jora, bo Sadhu Gautom dei khe khaphang uara tongmo ni jora ba. Question khe ha Bible no nai ye. Nung se Isor kthang mi sing khe chung no kau sara di ye. Bible abo bung question khe ou, Bible pore khe answer khroh. Question khe ou, Bible pore khe answer khroh. Isor ni kauthai le asuh jora kthang mi kau sakhlai kho ou. Brao ni abo Dimple ni mani khaphang wo kau sa ou. Bo Bible khusa ye pore khe bini question answer se khroh, khroh. Ama thohphi ya, Dimple khaka phi ye bini mma sa rao bo sa ha, bo Bible le asuh jora wo lih sle. Ang question khe khe answer sa tong le, nrao pho sunglai ra di. Are ya bo Dimple bini mma sa rao bo sa ha, bini mma sa rao bo sung ha, question khe, abo Bible no question khe tong se. Question khe khe abo Dimple khusa pore khe, khroh abo mma ni answer pho sa nang kha Bible wo. Asuh jora kthang se. Bua bai ni ma sing le bo bu, are bikring bai pekchak de le phanai ma Isor ni kauthai se, are. Are mi chung uaingsouh nai na, asuh jora kau sa ou chung nang phuh wo, chung no nang phuh nai Isor ni kauthai se, suggestion ri nai ha. Chung khe bo no gona khe ya. Chung kta, Bible pai khe kta, kta khe chung tong ou. Bo pore ya. Are mi chung join rao phai di chung saohthaih lai gana. Asuh jora kthang, Isor ni kauthai chrang chrang mano. Chung ma khe ni phoi tei bisni chini mma ni kau bai khe mai tongmo ba. Phai di chung kreme kreme khe chung pore lai gana. Waiha ni jora le chung yarung chi yo phruh ma gre khe chung pore lai gana. Jugi nang join rao no saboi bo kautma no ang sa ou. Waiha ni jora le phai di chung khathoimo le boro je khathoi tong mi, boro se bo kautma le khathoi mi, ang se si ya khe kma bai khe ang khathoimo tornang mai ni. Isor ni kauthai simo se ang si ya khe ang bai khe tornang nai. Isor ano kma phrung tong si ya khe. Are mi chung phai di saohthaih ha thulai ra na. Bo no se ang pal sai chung mi. Tre thaiha sa nai. Juaing rao ni bo panda nang thouhmo le kmai si khe. Chung juaing rao khaphang wo chung choung tongmo le, ang le keha worship leader, worship member se chung choung ri nang ou. Thaitham ma juaing rao no kau tiri chungmo le ang le keha Kchusoyang Isor no baji ye chani keha member se. Mami sing khe chung uaingsouhma, chung brouh mnusu no taohmo le tma mai taoh mi, Kchusoyang Isor no baji ye tongnai ni panda taoh mi se, thema point le. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Abo chini thangmung le keha, ma ong nai nang sing khe, Kchusoyang Isor no baji ye tongnaiha thangmung ong nai nang ou. Chini lifestyle le, Isor no baji ye tongnaiha, Isor no moi tongnaiha, keha brouh ong nai nang ou. Chini thangmung le bo se. Chung no taohmo ni uddesho se, purpose se, Kchusoyang Isor no baji tongnai taoh se. Are mi chung baji nai nangmo rao panda phai ye chung boi boi mai khe chung baji na. Bible chung no phrungmo tong ne. Taoh wo sono phola bai, gboima bai khe baju jora le souhphai ha. Nrao kthang wo kthar khe yachaoh yag thao khe Isor no bau di, abo se phola bai pusemo klái ou. Phola bai khe pusemo klái nai no panda chung kthang wo kthar khe yachaoh yag thao. Abo hingmo le tmai se khakchang ye, khaphoih ye, Kchusoyang Isor no gboi bai daoh daoh khe baju mani kautma no sa se. Phola bai, gboima bai are hing ou. Baju jora le taoh no souhphai ha are. Are mi chung uaingsouhma chung juaing rao phai di. Chung le gboi bai daoh daoh khe bkha bai khe chung baju nai se. Baju rchah dol ni keha member rao ong nai se. Keha bo kuarenouh no taoh chung worship khemo ni keha member rchah kthum baju dol wo ang tong se nai nang ou. Tai si yaphang ni kautma no sa sanai ha, smai kchamo. Kuarenouh Jerusalem, kuarenouh wo baju rchahnai dol hing ye tong ou. Chung Bible pore khe chung mai ou, Dopherima jati kautma bsung sungbama ni tangchi ktham chi tangchi broi. Aro pore khe chung mai ou. Kuarenouh Jerusalem, kuarenouh wo rchah dol, rchahnai rao hing ye dol tong ou. Brao dubajna tam ye, sota tam ye, Bible sui ye rchah ha sing khe, brao khaphoih ye Kchusoyang Isor no kauthai kho ye brao baju ye rchah ha sing khe, abo Jerusalem wo kmang thanng ha sing khe, chumui se bol khau ye thanngphai ou. Kchusoyang Isor khakchang se, gboi bai daoh daoh khe baju mi. Poto bai khe Kchusoyang Isor ni hammo ma rao no baju ha sing khe, nrao pore kari bima no. Dopherima jati kautma bsung sung ni tangchi ktham bai tangchi brima pore nai kari. Rchah dol hing ye tong ou, brao rchah ha sing khe Jerusalem kuarenouh wo chumui akhe bol khau ye se. Arphuh ni aokchai phormaso samung tangnai se tangmai ya khau thanng ou. Aokchai rao se brao ni tangmemar, bai aokchai phormaso samung tangmai tangmai ya ong ye thanng ou. Mami abo chumui bol khau ye thanng mi. Kchusoyang Isor asuh khe baju ye rchah ha sing khe, Kchusoyang Isor khakchang mi chumui se ekdom kuarenouh wo pring khau ye thanng ou. Khakchang mi Kchusoyang Isor. Bodei khe baju rchahmo dol le betha groi nangthaoh se. Betha nangthaohmo Kchusoyang Isor khasouh thaohmo ma se. Are mi ang juai, aini juai pal no ang pal sai mchuma le phai di chungba kmai no, kma wo tongpai. Tai boro chung bahcha ye chálai thanng ha. Mma rao se mchang ni tong ou. Deacon rao se mchang ni tong ou. Tuiphang rao se mchang ni tong ou. Bo zaga le chung juai rao se bahcha ma. Aini khaphang khakhlouh ye rchahmo bai khe, bo aini kuarenouh wo chumui gbor ri rana chung pho. Bo bai daoh daoh khe rchahmo ni khorang wo khe Kchusoyang Isor khakchang mi youh ya. Bung bini present, bung tongphaimo ni mthaima se. Chumui se bol khau ye ma thanng ou, yar pai ya. Are mi chung juai rao bo no chung chini kangkho bo chung lalai gana, bo rchah dol wo chung tonglai rana. Tini kham tamnai de, guitar tamnai de, dubajna, toste tam ye chung Kchusoyang Isor no grum khau ri ye, baju mani daito yakmar chung juai rao bahcha ye lalai gana. Sakhe bo kau khna thao ya. Deacon rao kham touh tongmo rao lachima sa song ha le. Chung juai rao bro tongpai mi hima souhphai tong ha. Are mi chung phai di, chung being nai ye naithaomo, nai ye tongmo mondoli sei, Lokhipur le. Juaing jila kha bo being nai ye tongmo mondoli sei. Man kau bo being nai ye tongmo mondoli. Aro panda phai di chung juai rao. Bo rchah dol no chung tuisalai ye, chung bajulai gana. Chungba gan de mai yang le tong kho, chung uaingsouhthai se. Kthoi ni gan dang ba mai yang tong kho, chung uaingsouhthai se. Zaikhommo chung tong na, zaikhom tong ya khe chung mai ya gan le. Rchah kthungmo wo chung tongsi ye, chini tuiphang kaham rao brao tuithemo wo chung tong ye, brao ni loge wo chung tong ye, brao thei chung snung ye la rao nai se. Gan. Brao rungmuma rao no. Bini yapai kho chung karo nai se. Chini tuiphang houhgra rao bura khapai ha. Houhgra pai ha, lei pai ha, brao yak hoih nai ha. Chung se bahcha nang ye tong ha. Are mi ang se gan mai yang tong khe, rchah ni rung yang tong khe, uklau no achouh tong nang nai. Mai yamo panda karon se abo ang tong mi. Ami kau khna thai ya pho no ongja nai. Ami no gingsa ma kra no samchumo ni kautma hai di. Chung juai rao sralai gana. Chung juai rao bahchalai gana bo rchah dol no ang betha phai su. Kchusoyang Isor nang thouhmo manoi se. Ro wo bo branch yo phai di. Buskang ni ching le chung juai rao pouh gana, mma rao no chung ta dungkhlai rana. Chung juai rao bahcha rana. Boro khamo ekdom naisa ye, chung chini bkha gboima khe baju lai rana. Broi sikhla boro no achouh nai, class sikhla boro no achouh nai khelai rana. Jang bai jang baihching wo chung achouh ya ye, jang jang no chung mma-mpha no chung toingra na, houhgra houhgra. Boro wo asa kchama ja wo chung achouh ye, chung grumkhau ri ye, Kchusoyang Isor ni presence no tongphai ma, chumui bai khe ye, abo no chung phai di chung saohthaih lai gra. Are mi chung juaing rao phai di bo rchah dol, worship ni member, worship service ni keha member ong ye, Kchusoyang Isor bai bini presence, wai wai la moi su keha kuarenouh no ang sa ya. Aro ang hai betha khakchangma tong mi. Rchahmo ni jora se brao khaphang ye rchah ye tongmo no nuh ye khna ye ang aini khaphang tongthao ou. Kchusoyang Isor ni presence tongmo ni jora ongso hing ye ang khaphang uaingsouh ou, abo kuarenouh wo. Baju ye tongmo ni jora se, rchahlai tongmo ni jora se, aro se asuh jora khe aini khaphang khakchang ye thanng mi. Kchusoyang Isor ni presence tongphai mi se aro wo. Abo dei khe khenai panda hai chung kha kai rchahmo no nang ou, chung juaing rao baihsa ye rchahmo no nang ou, khaphang ye rchahmo no nang ou. Abo khe Kchusoyang Isor youh yama tongphai kho nai se, ro chini kuarenouh pho. Are mi chung phai di chung juaing rao. Te tha ang juaing rao no samchu ou. Chung kuarenouh phaimo ma. Chung Bible pore khe chung mai ou. Kuare rchahmung lombor rza wo. Rchah dei, rchah dei se kuarenouh le phai di, are hing ou. Rchah dei, rchah dei. Are mi rchah dei, rchah dei kuarenouh phainai ni panda no time wo jora wo khroh khe chung souhphai gra. Chung time wo souhphai ya panda se chung tola achouhma wo klái thanng ou. Seat mairuh ya. Ang juaing ba kma samung tongthaih phi ne, mma-mpha mai mi sungmo chá ye phai nai sle. Are mi time no 10 ta khe 10 ta le chang hibi ye 10 ta khe ro gre souhphai ye, ro gre khe bahcha ye chámaimo ma khe chung le nang ou. Chungba dar buo pho se toi kutong khe ba. Khe ba bekhe souhphai mai ni khe. Souhphai khe, are mi bera kau tha te pho rung na, are mi, chung phai di, chung juaing rao salai ra na, chung juaing rao bahchalai ra na, rchah dol wo membership ang pho ong sing ye. Boi bai dao da khe bkha bai khe, phola bai, gboima bai khe, Kchusoyang Isor no bajorma chung khelai ra na. Pai ri nai ha, lau pho tong ra thou. Tini le sagra ma nung ha. Bo khe mung tham sanai, bo khe juaing pho tong se nai, mondoli kto pho tong se nai, mma pho tong se nai. Chung joto lasi ye tanai ramo kethamma. Phut pai ri nai bo le. Kehama chung siatma khe khupor kaham no chung sakhouh lai gana. Chung mondoli hamnai ha sing khe kautma kaham no chung sakhouh ri nang ou. Toi pho sokhouh ye thai ha sing khe toi mna ye thao. Are chung ma salai le kene. Toi pho bondi khe tong khe abo toi le mna thao, hiol khouh khe se toi kta phai ou. Toi kaham ou. Are mi chung khathoinai rao phai di, khupor kaham no chung baihkhouh lai gana, chung Isor no chung priority ri ya mi sing khe chini mondoli le tormai ya, sa. Hammai ya. Isor no buskang wo toing ye chung bo mondoli no tang ye tong mi sing khe abo se ham nai. Isor ni samung no skang chung tanglai gana, khupor kaham Jisu Khristo thomo command khemo no chung pho tanglai na, chung je mai sni chung mondoli bai khe. Aro juaing pho tong se nai, aro mma pho tong se nai, bura pho tong se nai. Khupor kaham no chung baihkhouh le salai gana. Isor no chung priority rimo se abo se. Bini chumarimo panda, bini ha wan panda. Ama thouh phero khuisi mchimo phehsi mchimo le bai sing khe, bo chini kuarenouh. Keha pastor sa mi, keha bodei khe sermon bahcha bung sa mi. Girja nouh pailai ya khong tong mi. Nrao ni bo girja pai ya ksung le nrao ni nouhkhong ni nouh hammai ya. Nrao ni bo girja se pai mi sing khe nrao ni nouhkhong bo building sroh nai. Kau kau gboi no abo. Abo para wo jokhon ni abo girja brao kuarenouh khemo girja wo pai ha, abo ni yak khe Kchusoyang Isor ni asirbad, abo para manang se building thanng song ha. Chánai phongthou, chaya phongthou, brekhe ya, brekhe ye. Ami chung uaingsouhma le kma. Bo se Kchusoyang Isor no priority rimo ni mthaima ni asirbad. Bo chini nouhkhong, bo chini girja. Bodei khe greing gru khe pailai mai ya tong khe chini nouhkhong pho greing gru rao nai. Isor ni asirbad se bodei sei. Are mi bo se chung uaingsouhma le, chung Kchusoyang Isor no khupor kaham. Bo girja nouh chung tang ye paimaimo bo khupor kaham se. Bo girja nouh se kau sa tong nai, prochar khe tong nai. Bo chung gra gri tong khe being nai ye ko bo Christian rao pho. Asle tanglai ye pailai mai ya le. Kau ba kroi, rang khupoicha kroimo se, chini Isor le gnang Isor se chung uaingsouhma. Are mi bo chung kuarenouh no pho chung pairima chung khe na. Te tha samchu wo Sunday school. Bo no pho chung joto mma mthoh, juaing mthoh chung important khe Sunday school no torima chung khe na. Tre thaiha khe bo samchu ou. Tre thaiha bo sa betha samchu kuhmo le. Tre thaiha khebu chung tuiphang rao no, tangphang rao no khamthang salai na, khabahcha ri na. Chung khe abo chini jati yo kroithai. Encourage chung betha khelai ya chini jati yo le. Chung le kma khe ha sing khe abo ni ulta se chung le saphetma se mailai ou. Encourage khema chung le thanng ya chini jati yo le. Chung skang rao no nai na, brao ni kau le juge ni ma sa kau youh ya ye. Bang le betha brouh no encourage khelai ou. Pre tela no kau samo le thathao ha le, ham ha le, cha ha le, broi hamo pho sa ou. Pre tela no le kla ham ha le, pre tema no le broi ham ha le. Chung le kma sa, broi hamyamo nai tuh sa ou chung le. Encourage kau kroi chini jati yo. Broi hamyamo nai tuh sanai, abo rongyamo sanai, abo tuiphang, bung kma wo cheh tong, abo nai suh sanai. Bini hammo ma no tuikhlai sa ya chung le. Aro no phaing kroi ong ou. Brouh rao khana bung samung kaham tangmo sa le khnamchouh ou. Kaugboibi de bo? Khnamchouh ne? Sa di bung samung kaham tangmo le. Chung le salai thai ya. Encourage se abo, khabahcha rimo se abo. Mondoli yo chung tuiphang rao no chung encourage khe nai nang ou. Brao ni hamo brao tang tongmo no, pre ham ha le, rung ha le, si ha le, gothe ha le, chung le abo kautma le sa ya. Bini hamyama, oro khe are, oro khe are, uklau wo tong ye bini hamyama sroh se, isu ye sagruh ye, bkha bai ri khui ou. Chung abo no bera ye phai di, chung encourage, positive mind bai khe ye, chungmung kaham bai khe ye, chung bung no encourage khe na. Hamya pho tora to kaham sa khe bung taoh le kaham tang ni ma chung nai se. Kaham tang ni ma chung nai se bung. Chung le abo kroithai. Chung le abo hamyama no nai tuh sa ou. Betha chung uaingsouh nai na. Being jati hammo abo no bo le tuisalai ou, encourage khe ou, busalai ou. Kau kaham sa ou. Chung le sa ya. Bodei ma joto bo chung joto simo kautma rao se, nang no si ya hingmo ni kau ya. Samung wo phrang na hingmo ni mthaima se. Are mi khakchang betha kau pho no lau thanng ha, tre gbang sa si ya. To chung bo joto se salaimo rao no, gothe bo bai chámo ni yo chung no mchi mai nai ba khe samung wo phrang nai. Kchusoyang srabo kta khe ri ni thou. Uaingsouhma saing ye se, bo jora tuithe no yaphai ri nai. Prarthana khe na. Hallelujah, maya nang Probhu Apa, nini kautma. Probhu, ang papi ha, nini haya kthar wo bahcha ye ang sakhlai ou. Probhu, ang le khorang broi chouh se. Sakhi yo le bahcha tong se Apa. Brouh ni khaphang no Apa mphoih mai nai. Brouh ni khaphang no Apa roiri mai nai le Apa nung se. Are mi tini rao bahcha ye Apa nini kautma no sakhlai bo no mthai chari mai nai Apa brouh ni khaphang wo, khnarai ni khaphang wo Apa nung pholai khe samung tang di. Mondoli no chung brekhe hamri mai nai Apa. Nung kaimo mondoli se Apa. Nosto khe tong mi sing khe ang dosa thuh nai. Nung kaimo mondoli no Apa ang brekhe hamri mai nai. Chung saohboi saohja wo chini tangmaima rao no chung sikhlai ye, chung abo rao no tang ye Apa. Bo nung kaimo church no Apa chung hamya tuisa mai nai Apa. Aini pho keha daito tong ou hing ye. Ang juaing pho aini keha daito. Ang mma pho aini keha daito. Ang mpha pho, ang keha mondoli ni tuiphang pho aini keha daito tong ou. Abo ma rao no chung tanglai ma, tuilai ma Apa chung nang ou. Are si Apa. Chini khaphang wo nung khudari ye nung kau sa di. Nung samung tang di Apa. Tini bo Lokhipur. Chini Bru jati ni deing yo chung uaingsouh nai mi sing khe abo mondoli phainang thaoh pho chung hingmai ou. Chini DBA no se bini pah nai hing tongmo Apa chini Bru jati wo le. Abo thaoh phi DBA ni bsing yo ni mondoli yo chung nai mi sing khe abo chini Lokhipur se Apa bini hing ye tongmo mondoli ong ye tong mi Apa. Chung abo rao no chung uaingsouh ye Apa chung le srai ye tangnai nang le. Bini keha example le Apa chung ba. Are si chung tanglai mai nai. Chung nung phola wo kau sa di Apa. Samung wo nung phro di, nini thing yaphai ri Apa. Nini choungmo se ong thou hing ye Jisu ni mmung wo khe chung ri saing ou. Amen. Jora le chini thing no yaphai ri ou. Khakchang.